Guarda Jestaun Munisípiu Dili muda vendedór nuu iha Motael ba iha Bidau Lecidere. Autoridade Munisípiu Dili liuhusi Guarda Jestaun Munisípiu Dili iha kinta semana ne'e hahú organiza vendedór sira ne'ebé durante ne'e fa'an nuu iha Jardín Motael nia oin hodi bá konsentra iha Bidau Lecidere, Lita Store nia oin, hodi kontinua hala'o atividade negósiu. Xefe Departamentu Interinu Guarda Jestaun Munisípiu Dili, Joaquim Alves Belo informa, iha semana ne'e governu sei organiza vendedór nuu sira ba fatin ne'ebé seguru. Jardín Motael, ita-nia saudozu, iha ne'ebá imajen, kalau la di'ak, tanba rona orden husi superiór sira katak, quer dizer, muda sira mai iha fatin Lita Store, iha fatin iPhone. Ita-nia mak ami prepara aqui, atu sira, muda sira, tau ho dignu. Karik iha bainhira ne'e ha'u avizu ona, ibun ba ibun, fuan ba fuan, laran ba laran. Bainhira vendedores nuu ne'ebé mak fa'an iha dalan públiku, espasu públiku, estrada ninin ba leten leten, mak ami sei bazeia ba dekretu-lei, sei uza obrigatóriu para bá hotu iha fatin hanesan Lita Store, iPhone nian, iha Pantai Kelapa, iha estranjeiru sorin, ida-ne'e mak ami. Iha estrada ninin hanesan Pertamina, maun sira haree, ne'ebé ohin ami la realiza, orsida tuku 2 ami sei realiza, to'o iha, muda hotu sira mai iha estranjeiru lapangan nian ne'e para muda tama hotu ba. Iha estrada públiku, iha dalan públiku, estrada ninin ba leten, ami sei la tolera. Bainhira vendedores hanesan ikan, maun sira haree, ikan ho nuu mak sempre kria ambiente iha sidade Dili. Vendedór nuu Jeremias Teixeira kontente tanba fatin ne'ebé autoridade munisípiu prepara ne'e seguru ba sira hodi hala'o atividade negósiu. Ha'u vendedór be, vendedór Motael, agora be, ha'u mós agradese tanba be Departamentu Jestaun Merkadu nian, agora be muda ami iha ne'e, ami mós agradese ba. Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili sei organiza negosiante ikan sira iha área Tasi Ibun Bebonuk muda hotu ba Merkadu Taibesi. Abraão Amaral, GMN.